Sangti kepon a-truck a-driver Rakesh Bihari pu abangphu inut arloso aphan kacholangrem. 1985 aningkan Volongkom Aji along KYF kebi ahut keklem kachepaduk atum aphan KCS tiripi amei pen karchopon. Lahorijan along raki ahormu kenepdunlong. Karbi Anglong Labour Union atum pen karcho amei kedengpon. Mentu si ilitum angjir mate so-arlo atum kejokvan pen kedolongpo. Longri along meme henono amonit angtan pen kevangte kajok, meklangno nolangno lapen kacholangrem alam ke penang an nangklang. Lake longri lapen hamphang aphan isi katherak meme anong nono. Ingjir aphan kacheraikomji aphan non apor arat atum sitame kacheroktok pen kedonangji aporlo. Lapen law and order atum pen sitame kechokche atum aphan sodak pen ingsaise pulote hamphang along lapuson phere meme lapen therak meme atomon nangjap thubompo. Lasonsi Paipai niphai 12 arni Bokajan Police Station kaparlo Dilaujan Hijunglangso Singnar arong along inut arloso aphan sangti kepon a-truck a-driver Rakesh Bihari pu abangphu kacholangrem alam ke keklang. Sonsi Rakesh Bihari pen a-osopi aphan jongsi bangso kacholangrem alam ke aputhak anut kaprek aphan chethandet pulote nangchor aphan apran endetji lapen amena ta apran che-endetji pusi ketherpon kedopon. Lasonsi kesung kephovek a-osopi pen hamphang asong do-an atum aphan kerap chohangpon. Lapen thu ahokpet akangsai kelongji aphan katherak chijinso chibikoksi rat ahongjai along vang nangkoklo pusi kesung kephovek a-osopi pen chethanponsi choningripon. Hanjanglangso pen Rajib Sarongpi nangkelo birta, Malong News. Nangpagam-po, lason nangchongthuidundun jale he phadot ke he. Anke nang-ingkidunpo neli thar kangke. Anke nelitum ke puri apna susi do mati. Anke hem ta chelo vingvang titi anke gari sangti phur vangpo dak gari pasangkok titi mati la neli hem athengno-lo. Anke vangpo anke son ihem angden vangpo anke iri nangsanpon ra titi alo ti. Anke neli chehang athai ta ave, ahem ta helo vingvang. Anke neli hem asor le puta, hem ta nangdodunde kachongdatpo dokok titi ale. Anke vangde pikpikpo anke, joborjos pen iri nangsanpon rapo anke, ram ajo si nangpondet titi alo neliphan ke. Labangso abangphu amen chini ma? Rakesh pusi bai kya tini li kya me chini. Aso monit ke kopilo, driver mate kopilo? Oh, driver lo, gari driver lo. Nangliphan lapuson nangkeheno nangchoklem batai an? Pati phini lo. Thongni lo. Ante laso ghotna dodet pen nangli puriar donra aphan chethan lo? Ansi chethanlo. Rakesh ke kopi ajati lo? Tingit Bihari pulo. Rakesh Bihari pu bon. Tangte nangli ahin pen kopilo, kachongri ba kapaklangji aphan hang de? Neli bai non abang ke neli therak meme lo anke amonit aphan ta nep longle si neli nanglitum aphan nangchinungji abang nangpalong pithekte pi arlo neli abang ke. Tang tang. Laso amonit aphan nep di. Neli nangchinungri dun abang ke ahok kangsai nangji pi arlo laso amonit aphan abang ke. Nangliphan. Neliphan joborjos pen nangchopondetlo mati. Anke neli abang ke hingno ikdung daklo. Ladak kevang vang ke ajo si kevang vang ma, anaro si kevang vang lo? Ajo si kevang vang. Ajo ko-an an apor, arni kangsam ma, ma ajo? Ala soibi lom, 6:30 lahai lom he. Nangli osomar ke bang an ante? Banghini. Nangli penan amen ke? Gobin Rongphar. Lang de. Tangte laso Rakesh Bihari ke nangliphan, kopi pilo nang lapuson nangkether nangkehap ason do ma? Oh, do. Pilo nangkipupu ke? Man neliphan nangdokde pulote. Nangli chor aphan ta nangpathi piloji lapen neli methang ta chepathilo iti lasi ning ther ther. Hamphang asong do-an aphan sitame neliphan ahok kangsai kelongji aphansi nanglitum aphan sitame nangchiningri dun. Hamphang asong do-an aphan sitame neli chiningrilo ahok kangsai kelongji aphan. Aphan. Tangte non laso amonit ke katjuilo ma? Katjuilo, lasi nelitum along thekthedetlo. Tangte labangso amonit charjulonglok pen ladak kopine amethang ahem hom purti ason pine ladak kachetekang ason do ma? La gari anchot bon ladak ke. Gari abang cheponlongdetlo de. Paipai niphai 11 arni, Langpher constituency kaparlo Volongkom Aji Sport Complex along non nangkeleji KYF ningkan 50 kechok mate Sertalin Arani kechok amen pen Volongkom Aji along 995 asengkan KYF kebi ahut keklem kachepadukdun atum an aphan karcho lapen kachekimo asai dengpon. Bangso ajai mek along KCS tiripi ameiphu Chandra Sing Kro pen mei chepahemphu ponsi mei chengpon. Laso along aluhi aman pen KCS tiripi amei akongchunbang Bidya Sing Rongpi, EM Surjya Rongphar, EM Madhuram Lekthe, PWD Board Chairman Longsing Tokbi lapen Langpher ahavar along jutang jubat kachinghon atum an chetongdunsi ardi pidun. Bangso amei along ingdeng 11 KYF Volongkom Aji along kebipon along kachepadukdun atum aphan bang 70 sose atum aphan archo ponsi mesen pen jaimek pachunpon. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo birta, Malong News. Darsing aphi le Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen kedengpon kedamtang 1974 pen 1965 aningkan an. 1974 pen 1993 an. Karbi Anglong atok ano alongsi halabangso ahut Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dam. Si Karbi Jutang Asong ahin pen chingvailo je aphrang keklem kedam kachepaduktang atum kabor-i ajoine si Karbi Riso Nimso Rong Aje Sertalin karcho katalon angdeng nangkiri. Si labangso Sertalin karcho katalon pen pacherap ponsi Karbi Jutang Jubat Asong klem barim lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje ahut keklemtang kachepaduktang atum aphan karcho lapen kachekimo bangso asai angdeng nelitum dengponlo. Si vangbom vangbom pen non an dak nelitum Langpher ahavar along nanglelo, dak Langpher along abangke 1995 aningkan 11 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje si dak karcho talon. Si dak pini nelitum sitame kadokave bang 70 abangphu bangphi aphan nelitum archo ponlonglo. Lapen ke penang an aphan chekimo ponlonglo. Si non an nelitum bang 700 sose an kachekimo lapen archo ponlonglo. Pen non nelitum Longpi pho dolang karcho katalon ponlonglo. Karcho amei nelitum katalon. Si ladak lahenlo isi ning kangsam abangke klem barim atum nelitum Karbi Jutang Asong ahin pen kachopha ateng along tin tirikam amei atum, havar amei atum kachepaduk ateng. Labangso ajok pen halabangso klem barim atum nangchetongdun-et ason nelitum chetheklong. Chetheklong ning sampik anlo. Je nelitum la-an sose ephrang kevangji, laso keklem kedam along alanglitum ahirjume nangpidunji pen nangpidunbom. Lapen kedamtang an along kan si nangtum tiripi pen labangso karcho lapen throksi lapen kevangji lang along. Non Longpi dolang. Kita. Kedamtang abang lahenlo, nelitum Hamren, Dongkamukam, pen Jengkha, pen Howraghat, pen Harisingja Akram, lapen Loringthepi, Dillai, lapen dak pini nanglelo, lapen ako puthot non 19 arni abangke ha Chokihola dopo, 23 abangke Hanjanglangso along dopo, tarik 29 kalite tarik 9 abangke Diphu along dopo. Laso pen tangdetlo pulo tangte Karbi Anglong angtan a-Karbi atum along neli humri damji, komat mat ajok pen jadak jutang jubat rengbom ma, halabangso atum nelitum archo damji, lapen chekimo damji. Lahelo neli asai. Kevangji along ingdeng phokep katalon ponji along kopine aron tang tiri pin men kepathik pon do-iklo ma sir? Nelitum la non la go so la Golden Jubilee pulo Sertalin karcho katalon ponji aphan ke lahelo. Isi abang ke penang labangso karcho katalon ponji, Sertalin karcho katalon abang ke alohi sarpi ke Indian a President si hang ponji. Droupadi Murmu si hang ponji. Lapen nelitum batai isi Kaziranga along chetongdunsi chingki chedan nanglo. Laso pen aphi Assam Chief Minister lapen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai alanglitum banghini chelang pen non an Rashtrapati Bhavan along alam pepale pen aphi kevangji aphan non an 80% abang ke kechun ason abang ke sikul pen kevang ke. Si non nelitum September chuplong angbong ansi CEM sahab pen nelitum chukilo. September chuplong angbong abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen PCS joint delegation abangsi formal invitation abangsi. Laso abangsi nanglelo. Lasi jongsi alam adak atur pen nangchetongdunchit, jongsi vangchitlo pulote Karbi Anglong along abang ke India President abang ke kevangchengpo. Nahok ta vangpin lang kevangchengpo. Labang itum Sertalin karcho katalon kethenei isi asim sar jongsi nangmanpo. Lapen nelitum akemang ke lahenlo je, ilitum North East along kedo akhei barim atum aphan an laso ajutang nangchepaklangji aphan nelitum apni dikhalang, Dimapur along NEZCC along chetongdam. Dak nelitum PCS a-team damsi dak chingki dampo, chethan dampo. Lasi haladak NEZCC hadak a-director nangpu nangtong ke nangcherap pon-ikpo. Si North East along kedo an akhei a-tribe atum aphan nangkelang si kedam turang lok song si nangrap pon nangtoi-ikpo. Lalu pulo tangte isi kita ya ason doji, jongsi Indian President vangchitlo pulo tangte lake ketheneilo, lapen alu kedamtang apot neli than ponlo, kengdong dang kedam si world record, laso keji ponji aphan jisi ponlo, lapen ke Rong Aje Rong Sertalin pen pacheton ponsi postal stamp, ala postal stamp, sorry, bini hon la postal stamp tame itum non da design bini kori bomlo, klem bomlo. Itum Indian a-President ke inaugurate pulo tangte la stamp abang lake international lo. Lahai kadokave la cholo. Lapen la ingdeng phokep angdeng kopine keprekjak ason katalon ponji ma sir? Keprekjak abang lahenlo, penang abang ke jo kai kai ason normal Karbi festival ke. Non abang celebration ji mati. Celebration type si nangpo. Prang prang abang ke chepate chepate doji seta la-an kalilo non abang ke. Celebration si dopo. Asontin tame itum laso alon ke pipon ke chepate pon. Non hai abang lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai methang initiative pen alang team Karbi Anglong pen chingvaisi. Non abang ke Taralangso along abang ke Sertalin karcho katalonji aphan lok seta u klungklung kekim kerang pen chenglok. Nanglitum jongsi Taralangso along theklongpo. Anuttin ayi amat dolong le sang nongle Taralangso along sunang amat nang asong pen si dolo. Sigli ning chiklepik neli. Kadokave labangso Karbi Anglong Autonomous Council chenglok Karbi Anglong arat atum nangkachito pen mesen pensi Sertalin karcho katalon nangkachun ponji chini. Paipai niphai 11 arni, arni kangsam porphai 7 apor malom OC Dillai PS, SI Nitul Saikia, IC Lahorijan PP lapen ari sangho atum chelangsi Lahorijan check post along keton kelang pedopon. Laso apor ahut ihum Swift registration number WB06J0370 agari aphan khangdun pen kurukdunlo. Bangso agari along pen morphine homni longpon lapen kardik 991.66 gram doji pusi pachinipon. Lasonsi labangso along kacherapdun kongtelong katevar abangphu aphan nep ingnangpon, amen lake MD Moan arta 33, apo amen MD Maulana Alimuddin, PO PS Lilong District, Thoubal, Manipur pusi chethanpon. Hanjanglangso pen Rajib Sarong pinang kelo birta, Malong News. Paipai niphai 12 arni Hanjanglangso along Karbi Anglong Labour Union atum pen chepatirpi ponsi akimi Labour Union Board Chairman Khorsing Timung aphan archopon. Bangso karchopon amei along meiphu Hemphu Kangther Bey pen alohi pachinipon. Lasonsi a-branch tin pen kevang atum akimi Labour Board a Chairman Khorsing Timung aphan archopon rinti. Laso along alohi atum pen penang an Karbi Labour atum kachongdat anatthu kepaprangdun lapen methang Karbi Anglong arlo labour ahin anatthu kacheraidun thek-etji aphan kethe keding atum pen ardi dojot alam thanpon. Sonsi akimi a-Labour Board a-Chairman karcho amei along Labour Board Chairman Khorsing Timung, Bidasing Rongpi meiphu lapen Pritom Teron Labour Board meiphu pen danglok Karbi Anglong Labour Union along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi karcho amei mesen pen pachunpon. Hanjanglangso pen Rajiv Sanongpi nangkelo birta, Malong News. Oh, neli dak labangso Labour Union Board Chairman neli kedengpon aphuthak je lapu henlo. Pini neli ladak Hanjanglangso labangso ta alangtum neli Labour Union labangso pangtang pusi neli vanglo. Lasi nelitum pima pulote neli Labour Board Union pen neli chairman kedeng ke Sri Rongphar kadokave EM, MAC atum pen, kadokave lahai nangchedon pen MLA atum pen, kadokave CEM atum pen kajinso nangkanghonsi labangso pu neliphan office neli chedenglo. Labour Board Union Chairman ke nangpon atum. Athema pima pulote aphrang pen kehang kali dingpiklo labangso Labour Board Chairman nangji pen EM nangji pu Karbi Anglong alangtum Hanse sangho atum, alangtum ko-an ne kejisong kaduk Rongphar sangho atum, alangtum Rongpi sangho atum chisong pen kehangdun pen ha 1980, 1995, 1990 ko-an pen ne chisong pen nangpulo ke ha India government nangdukchok pen Assam government kene 1951 Assam government nangdenglo, non abangke 2023 ke Karbi Anglong ta non neliphan arpu ne kejut si neli chedenglo. Lasi neli labangso arpu ke pima pulote Labour Union ke chongdat dam atum helo pekpek, chongdat dam atum dam o ya. Lasi lahai e kam jam punoi ke chongdat kechitu neli kadokave lahai labour atum aphan chongdat dun longle, chitu longle, rong asar choklem longle, Labour Union chubom a government ingtang kedet, amatsi a government avedet amatsi chongdat dun longle, company factory kim pen chongdat dun longle, chitu longle. Lasi lahai aphuthak an ke chongdat longji aphansi neli non Labour Union pangtang ponji si neli chesipon pon. Tangte la nanglihin. Ipeng tu mane atum aphanta bor-ipon. Athe neli pima pulote latum aphan neli card issue pipon po. Neli la government neli kadokave neli office chamber kadokave lo pulo tangte neli CEM pen chingvaipo. Kadokave lapu hai neli Karbi Anglong arat aphan kelang aphan neli bor-i. Tangte ilitum ka Neli government pen chingvaipo neli chingkipo lake. CEM pen neli paper chukot irpo. Neli high command si neli la chairman pensi neli NC kadokave neli kam keklem aphan bor-i. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.